Lapa na ke thidi laso lang tuk ha. Aphrang hadi. Pana ke thilo ke ya. Aphrang ahut pulote daksi lang kachosok adim lo, nanglitum sitame a-history abang chini-ikpo. Ne pen pulo tangte nanglitum si a-history abang chini chat tahai. Ya. Dak henlo aphrang ahut lang kachosok adim abang ke. Sida boundary wall, la church amatsi non abang ke langmethulo. Ya. Non abang pulo tangte nelitum dak episode 2 lo labang pulo tangte ho. Non kedo pulo tangte dak Langtukthepi mate Thong Nokbe alangtuk alongsi dolo nelitum. Alangtuk pen, jintu la alangtuk pen la alongthu abang pulo tangte chitebokpik anlo. Lasi nanglitum sitame nanghumri-ik tha, nanglang-ik tha. Neli sitame vanglo. Nelitum, ilitum aphurkimo do pusi. Mane kevangji pu a-planning abang pute do-olo. Aphrang pen hedi, i-dream sitame do, lahai aphurkimo do anke langdamji pu. Sita pini abang apor kacheton, plus arve sitame nangjang onde yo. Arniso khrang sita lang non ako abang pulo tangte. Lalo, non abang ke Langtukthepi arong langpon sina. Lapu henlo Langtukthepi arong abang pulo tangte. Ladak abang pulo tangte. Alongthu lone kopilo ne dak abang langpon sina. Oh. Men alongthu abang ke ladak si pu, ladak lo pu. Lahenlo jo. Halaso ahut. Iri pensi ke-ot lo jo, alongthu ya dei. Oi. Isi abang ke la boundary wall la chair thu chen man methu lo. Lam abang ke kali pulo tangte, hingno dak tahai meme mati dei, komat netum abang kopine pen jo lason apu alam lo he. Ini pulo tangte non abang pulo tangte mepik anlo la boundary. La ingpai chen amat ho. Views ke donon amenon labang ke neli ke thang langdamdetlo. Sitame ilitum aphurkimo nangketheklong mate nangkelanglong abang pulo tangte ilining ingsampik anlo. Nanglitum sitame vanglo pulo tangte nanglitum sitame isi dui ho nanglining hedi prekjak doji. A-feel abang pulo tangte. Oni. Ni? Ladak hem atum nane yo kedam he. Na. Ladak he yo. Chini? Ni. Longle. Theklongle dei? Oh. Chini onde ta ho. Tum dam la, dah. Dah. Rongpi hem budak ya? Rongpi hem man. Dak anta kopi arong madam na. Kopi, Langtukthepi arong. Langtukthepi arong dei. Oh. Te hai thu ke. Thang thebo. Ya, hua lai jon ta bang alo. La, ne, din de. Non le ham ren dokok. Langlo. Ni punu bang ave mate la. Jo. Punu pan theklo, chini ko. Ong long ulo la. Than hai tan tan. Pilo kori yang tumek lem, eh? Ha? Koson lo kanang men, eh? Sarkiri. Sarkiri, akur ke? Rongpipi. Rongpipi ha. Arloso libo nang ke. Rongpipi pu Rongpi lo de nang ke. Nang koson lo bong nang men, eh? Homtara Rongpipi. Homtara Rongpipi. Nang ke bong. Lake koson lo men jo? Arthi. Oh, nang lang ajur do lake yo. Jamprong chevek lep di. Kutu, kutu. Oi. Non abang pulo tangte nanglitum aphan labangso a-history la Thong Teron labangso Langtukthepi pulo non abang pulo tangte laso aphurkimo mate labangso a-history koson ma, lapu akehai ahin pen thihek pen pachini pon-ik sinang yo. Than-ik tha te nangli. Hong alangtuk, laso aphurkimo aputhak abangke akesar sar atum abang nangkethan ateng le pute lasonlo je Thong hako ahut ron kedam. Pen chomang atum pen so ron kachedan, laso apor ahutsi mane inut achomangpi abang. Laso aron kaphere, amatsi alangli along achikli pu chekam amatsi Teronpi man pen nangdunjuilo, dunjui pen aphi Haiphu Ronghang pu yang pomarlo, Ronghang asor pen chepachor loklo, amatsi so Ronghang asor abang ta buchi sonselo, sitame kiki kesar aporlo, amatsi chevoi-etlo, chevoidet pen amatsi Thong mathalo je, jale pusita ningjir pen chelanglo apot pu ma laso karhi karji, osi Thong si alangtuk abangke tuk tekanglo. La alangtuklo lapen lapu abangke Thong arpumlo. Amatsi lapen hala ilong abangke alongthu. Alongthulo. Mane Thong so ron kachedan kedam ahut men an chotun ponlo, pen menthu kachongthu pune pine so kachopharlo ahut amatsi. Lang longthu isi abangke krebur. So la anchotlo akesar atum abang nangkethan pen kachinidun neli ahin pen ke. Ta, ta. Choro parpiklo ya lapu akehai chihek pen kethan kapachini pon apot. Nangli men abang si than-ik det tha te. Neli men abangke Mission Rongpi, lapu Teron arong lo, Sarbang Athom arong, mane inut sorkari gaonbura lo neli. Ta, ta. Choro parpiklo ya. Pu netum sitame do, arleng dopik an de ho. Nanglitum dak rong asor lo bo? Ta, ta, ta. Nanglitum he? Nang Langtuk Thepi si dolo kadi nanglitum ta ha, aphrang pen sita. Ningkan an dopo nanglitum labangso Langtuk Thepi along kedo pulo tangte ha. Ove si ove kethomsi dokoklo. Ajak dinglen lo, ove thomsi bak dokoklo. Tangte nanglitum halaso dak la Langtuk Thepi nanglitum labangso arong along kedo cheng ahut labangso alangtuk alang theklong ma nanglitum? Laso alangtuk alang he. Ilitum ove abangke thekdundedetlo. Thekdunde di. Lang abangke avedetlo, dak mane kacharhi charji. Hala. Laso function mati di. Hala chemangkan ahut le lason langtuk. Pu hedi. Laso alangtuk chona. Ne lang do alangtuk ko abang. Haiphu aphan karhi. Hala Thong ame le. Haji alang. Haiphu Ronghang aphan karhi laso alangtuk. Ba hala angjir aphan pen pen le ha. Lake traditional lo me. Chuyon ta traditional lo sob abang ton. Non abang kopi adim pu miyong te ilitum kelang dam. Thong apong ut. Thong apong ut di. Mane halaso ahut aphrang hala hako ahut abang pulo tangte la, jintu la Thong Teron atum akai ahut abang pulo tangte labangso apong ut abangke kopilo kepupo, mane ron mai ke abang. Oh, kachiter. Mane kapachini aphan lo. Oh, kapachini aphan. Tangte kadokave sitame nanglangdun bom tha. Nelitum non abang pulo tangte halabangso apong ut alongsi nelitum non kepalepo pu alam lo jo. Pu akehai si non nangjapon ik bom lo. Ledappo bo? Ledappo. To. Tangte nanglang bom tha de ha kadokave sitame. Bai te abangke ne van, kevan lo kevan un. Sita atovar abang bihoi jo. Amatsi nelitum abang dak an pen ke ekeng pensi trekking lo non abangke. Sapso damit chedan dopo. Van ke helo ra di kalilo ke di. Kalilo dak helo. Kopi arong lo, ong labang ha. Ronghang arong lo. Rong. Langtuk Thepi lo ma. Oh, Langtuk Thepi Ronghang. Kamu hala ba, pi rong me se. Hala ta Ronghang arong lo. Ronghang. Isi arong lo bo. Isi arong lo. Isi klem lo. Jo lapu. Thoi asor. Longri, bochlang tu so. Hutin no hau long dok ma pinai lang phane bang lupi hu. Hala rong sek bujar hem apot tangki cholang. Lahenlo di. Apong ut. Kola. La, la. Oh. Lahenlo ke di. Eh, ta, ta, ta. Jalan, ta. Oi, nang la chinghang hin de, nang la chinghang. Nangli lepang pen kethan pon mane la aphrang ke nanglitum la chek thumpet po dak pen, dak kroi thot pensi nanglitum kivut vut lo di. Oh, kivut vut. Ha? Ladak hana bu angkok ya. Nang pulo tangte nelitum dak la Jintu Thongnong Behar labangso ahut labangso pung-ut kivut adim alongsi nelitum non dak nanglang-ik-etlo. Non lapu langlo pote harlong jongjong ason thangta ave ason sitame halaso ahut abangke labangso pung-ut pensi mane la ron mai kedam ahut lo pulo tangte kapachini ason lo, siang thek ta lo jo. Songpho, lason lo gadi. Lahenlo jo. Thongnokbe apong.